Kia ora whānau, we're here with uh, Āpōtoro Wairoa, Tyson Taikato. Uh, today he's going to share us some words of wisdom. Kia ora tātou e te iwi Mōrehu, i raro i ngā manaakitanga o tō tātou Ariki, Matua Tama Wairua Tapu me ngā nehera pono, me te māngai tautoko mai, āianei ake nei āe. Āe. Tēnei, tēnei te rā nunui mō tō mātou māramatanga, ehara ko te māramatanga anake mō te iwi katoa. Ā, tērā, tēnei te rā i whakatapu ai, i tatū mai ai te Wairua Tapu ki tō mātou Pāpā Tahupōtiki Wiremu Rātana, ā, ki te whakakotahi tātou i te iwi Māori. I raro i te kaupapa kotahitanga, ana, waiho ngā mano tērā. So, mēnā kei hea koutou e noho ana, me whakamoemi atu ki, whakamoemiti atu ki ngā ariki ngā wā katoa, mā te māngai anō hei tautoko mai, āianei, ake nei, āe.